Buenas tardes a todos y a todas. Bienvenidos al Instituto Italiano de Cultura. Soy Donatella Canova, la directora, y es un placer recibirlos en esta oportunidad de la videoconferencia de Romeo Castellucci que vamos a escuchar pronto. Quiero obviamente agradecer en particular la Bienal de Performance, su directora Graciela Casabé, perdón, Maricel y todo el equipo que ha trabajado para que la Bienal se haga y en especial modo para la presencia de Romeo esta noche. Como saben, en el Teatro Coliseo, y aquí al lado mío está Elisabetta Riva, la directora, en el Teatro Coliseo estos días se da la ópera de Romeo Castellucci, Ética, la natura, la mente, y lo que la han visto anoche sabe que ayer sabe cuánto interesante, cuánto bella y la ópera de Romeo se presenta. Lo que me gustaría decirle también es que la presentación de la ópera de Romeo Castellucci se hace en el marco de la Bienal con que colaboramos. Es parte de un proyecto más amplio de presentación del espectáculo en vivo italiano aquí en la Argentina, que anda bajo el marco, bajo el lema de Italia 21. De hecho, esta es la segunda temporada que organizamos conjuntamente con el Teatro Coliseo y justamente este año se presenta un número muy amplio de teatro, de música, de danza, en escenarios distintos de la ciudad y también del país. Un proyecto de revitalización de la presencia escénica italiana aquí en la Argentina. En esta oportunidad dejo a Elisabetta de profundizar un poco este aspecto. Muchísimas gracias, Donatella, gracias por estar acá. No mucho más, solamente agradecer la colaboración con la Bienal de Performance. Italia 21 es un ciclo dedicado a las artes escénicas contemporáneas italianas y gracias a sinergias como estas de la Bienal del Performance es que podemos traer lo mejor, la excelencia de la escena contemporánea. Romeo Castellucci seguramente es uno de los más importantes representantes de la excelencia contemporánea que tenemos en Italia. Con lo cual los dejo disfrutar esta charla e invito a Maricel Álvarez, la curadora de la Bienal, para que los guíe en esta charla. Muchísimas gracias. Bueno, muchas gracias a todos y a todas por acompañarnos hoy. Para nosotros es un honor poder conversar con Romeo Castellucci, un artista muy querido y muy respetado por el público porteño. En nombre de la Bienal de Performance, un especial agradecimiento a Donatella Canova, la directora del Instituto Italiano de Cultura, y a Elisabetta Riva, la directora del Teatro Coliseo. Sin vuestra colaboración, vuestra ayuda y vuestra calidez hubiese sido imposible que la Bienal de Performance pudiese presentar a un artista de la magnitud de Romeo en Buenos Aires. También me gustaría agradecer profundamente a vuestro equipo técnico en el teatro que ha acompañado a la compañía durante estos 3 días de montaje, también con mucho profesionalismo y calidez. Voy a introducir brevemente a quien será la entrevistadora, la interlocutora de Romeo en esta videoconferencia, a Ivana Soto también. Ivana, agradecerte muy especialmente en nombre de la Bienal que hayas aceptado esta invitación. Ivana es licenciada en Ciencias de la Comunicación por la UBA, con un posgrado en Gestión Cultural de la Universidad Nacional de Córdoba. Ha escrito en diversos medios y actualmente es editora de la sección Escenarios de la revista Eñe, en la que escribe sobre teatro. Yo considero que Romeo es un artista que no necesita ningún tipo de presentación. Nosotros hemos tenido la inmensa alegría de verlo aquí en Buenos Aires en el año 99 y en el año 2013, o sea, en 2 oportunidades ya,
cuando trajo 2 producciones teatrales. Una se presentó en la Sala Martín Coronado y la otra se presentó en el Teatro 25 de Mayo. Creo que fue invitado por el Festival Internacional de Buenos Aires en las 2 oportunidades. Pero bueno, voy a cumplir con el protocolo, con el rigor del protocolo, y voy a presentarlo como un director, un escenógrafo, un iluminador y vestuarista mundialmente reconocido por haber creado un teatro fundado en las artes como un todo, destinado a la percepción integral. Creador, además, en 1981 de la compañía Societas Rafael Sanzio, merecedora del reconocimiento internacional por su estética radical y por la profunda humanidad de sus producciones. Sus puestas en escena suelen ser invitadas y producidas por los más prestigiosos teatros, salas de ópera y festivales internacionales. Es para nosotros un inmenso placer dejarlos a ustedes en comunicación con el artista. Gracias, Iván, una vez más. Adelante. Bueno, muchas gracias, Maricel, muchas gracias por venir y muchas gracias, Romeo, por esta videoconferenza. Grazie a Maricel per l'invito per venire oggi qui e grazie anche a Romeo per l'onore di tradurlo. Bueno, ayer, no sé si acá todos pudieron ver Ética, estuvo impresionante. Pero bueno, yo quería empezar a hablarle por ahí. Si Ética es de algún modo una síntesis de su forma de concebir al espectador en el teatro que usted hace, al que definió, digamos, como una forma como un arte del contacto con el espectador. Uno entra por una silueta que es la mente, entonces es esa síntesis de la mente y el cuerpo, es de un teatro de ideas que se materializan, que se vuelven cuerpo. Entonces, viendo esa performance, me daba la sensación de que era una síntesis un poco de lo que viene trabajando con su compañía. Non so se voi tutti avete visto Etica ieri, mi sembra, Romeo, che sia una sintesi del concetto che lei ha come spettatore, come ha definito l'arte come contatto, dove la mente entra in contatto con il corpo, come che le idee diventano corpo. Sì, allora, buongiorno, buon pomeriggio a tutti. Sono molto felice di poter essere virtualmente con voi in questo momento. Buenas tardes a todos. Ecco. Estoy muy feliz de estar en contacto con ustedes de manera virtual. Per quanto riguarda devo dire anche che sono molto contento di essere ancora a Buenos Aires, in Argentina. Le altre esperienze passate sono state esperienze molto forti, un ricordo molto vivo, soprattutto del rapporto con il pubblico di Buenos Aires, e questa città che mi piace molto. Estoy muy contento de estar nuevamente en Buenos Aires, en la República Argentina. Las experiencias anteriores fueron muy fuertes. Tengo un vivo recuerdo de mi estancia aquí. Ecco, per quanto riguarda ciò che ha proposto Ivana, come direi che è giusto, è un lavoro che natura e origine della mente. È un lavoro di estrema sintesi, ci sono solo pochi elementi, ma appunto uno degli elementi fondamentali è proprio lo spettatore, inteso come personaggio. Lo spettatore in effetti è colui nel quale risiede il palcoscenico definitivo, cioè la sua mente. La mente è un personaggio, infatti. Agradezco a Ivana también y su apreciación es correcta. Realmente el trabajo es extremadamente sintético, muy pocos elementos, y el elemento principal resulta el espectador, que se vuelve una suerte de personaje. El espectador participa de la escena, es su mente che sta in escena. Per questo anche la scena, come ricordava Ivana, scusami, è molto importante il fatto che
gli spettatori entrano uno alla volta, l'entrata degli spettatori fa già parte della drammaturgia, gli spettatori è come se fossero chiamati uno per uno, come se fossero chiamati per nome, perché la loro presenza è la cosa importante qui. Sono messi al mondo da questa silhouette femminile in un certo senso. Bien, Ivana, nuevamente, ya que me remites a la escena, sí debo decir que el espectador ingresa en la escena, pero lo hace de a uno en fondo, uno por vez, ingresan como parte de la escena, como si su nombre fuera parte de la escena y de la presencia en la escena. ¿Y cuál es la importancia de la referencia en su teatro? En este caso, Spinoza, pero digamos, a lo largo de su carrera puso en escena diversos textos de diversos clásicos a los que como espectadores entramos, digamos, a través de imágenes y sonidos de materia, no tanto a través del texto. Es como una especie de invitación a lo preverbal, por decirlo de alguna manera. Con riferimento alle persone che sono stati un riferimento per lei, Spinoza tra altri, ed altri testi classici, lo spettatore ingressa attraverso le immagini e anche i suoni, non attraverso un testo, come sarebbe, diciamo, una situazione preverbale per lo spettatore. Sì, anche questa è una giusta osservazione. Allora, certamente uno spettacolo si comunica attraverso differenti livelli di lettura. C'è certamente il fatto intellettuale, concettuale, quindi ci sono dei segni che sono riconoscibili, si possono ricombinare, quindi sono come degli enigmi logici che il regista propone agli spettatori. Ecco, faccio una pausa. Sí, dice, mejor hago una pausa. Exactamente, la observación es correcta. El espectáculo tiene diversos niveles de interpretación, intelectual, conceptual. Hay como signos o como semillas que hacen que todo eso se vaya desarrollando, pero primero es más bien un enigma antes de ir desarrollándose. Ecco, poi c'è anche un livello molto più, diciamo, primario, che è quello che si rivolge al corpo intero dello spettatore, quindi non solo il cervello, ma appunto una dimensione più di esperienza, là dove le cose che si vedono, i suoni che si ascoltano, sono entrano immediatamente nella sfera emotiva, sensitiva, e quindi c'è una specie di doppia temperatura. Da una parte quella fredda legata al concetto, alle idee, dall'altra invece quella molto più calda, incandescente vorrei dire, legata all'esperienza del corpo dello spettatore, quindi che si trova immerso in una dimensione, in una sensazione. Bien, después hay otro nivel más primario, diría, que es el del cuerpo entero, no solamente el cerebro del espectador. Y esto apunta a la experiencia del espectador desde lo visual, desde lo sonoro, pero también muy importante es la esfera emotiva, lo sensible. Es como si hubiera dos temperaturas, una fría, que es más bien la conceptual, y una cálida que remite al cuerpo del espectador, que está inmerso en esa realidad. Todo parece muy, muy preciso en sus puestas, como si uno asistiera a una suerte de coreografía. Sin embargo, el hecho de que haya animales como el perro enorme de ayer o chicos en otras obras, hace que, si bien esa precisión se puede llegar a conservar, hace que en el espectador uno potencialmente piense que esa estructura se puede romper.
¿Es esa la intención? Mi domando qual è l'intenzione veramente in quello che si vede, perché la sceneggiatura è molto precisa, quasi coreografica, ma allo stesso tempo c'è un cane come ieri o bambini in altre opere, e questa precisione che va conservata allo stesso tempo fa pensare che si può rompere in un qualche momento. È un'osservazione molto giusta. Ci sono degli elementi di fragilità che sono collocati proprio in quel momento, proprio perché sono fragili e anche imprevedibili. Questa fragilità però si trasforma certamente in una potenza, è un paradosso, è una tecnica paradossale. Mettere alcuni elementi fuori controllo, in un certo senso, per creare una turbolenza nel disegno. Quindi c'è un rapporto tra ordine e disordine, tra controllo e mancanza di controllo. Ecco. Es correcta también esa apreciación. Hay una fragilidad, pero esa misma fragilidad e imprevisibilidad que se genera es lo que le da fuerza, que potencia realmente, y termina siendo una paradoja, ¿no? Porque es imprevisible o frágil, pero potente y fuerte. Es como que hay elementos fuera de control, pero que no están descontrolados, sino que hay un orden y un desorden. Una duda, ¿el perro es el mismo siempre? Un dubbio, il cane è sempre lo stesso? Allora, cerchiamo, in Argentina non era possibile portare il cane con il quale giriamo, ma è identico, sono cani della stessa razza. Bueno, en realidad fue imposible traerlo al perro acá a la Argentina, pero encontramos uno igualito y de hecho es de la misma raza. Sì, quindi deve essere molto buono, molto gentile, nero e con molti peli, ecco, quindi è un Terranova. Tiene que ser un perro bueno, muy bueno, con mucho pelo, negro y sobre todo, bueno, un perro dócil. Voilà. Contó en una entrevista que su primera experiencia con el teatro fue en un convento con unas monjas que de forma imprevista lo llamaron a ser parte de la escena y como una especie de ratón. ¿Algo de eso pregnó luego en su estética? Sì, ho sentito in un'intervista che la sua prima esperienza teatrale è stata in un convento con delle monache e c'era un topo, doveva fare il personaggio di topo, che cos'era? Sì, effettivamente è così. La prima immagine che ho del palcoscenico, del teatro, non sapevo neanche che esistesse un luogo chiamato così, è stato in una scuola con delle suore e mi hanno infilato un costume da topo, quindi il primo personaggio era che ho conosciuto il teatro attraverso la figura del topo, ecco, non so perché, è un altro degli enigmi della vita. Sí, es así, exactamente. La primera escena teatral mía fue en una escuela de monjas, en donde me dieron un disfraz para hacer de ratón, y así fue mi primer contacto con el teatro. No sé muy bien por qué, es uno de los enigmas de la vida. Y luego se alejó bastante del teatro y entró a través de las artes visuales. E poi si è allontanato dal teatro e ha ingessato via le arti visuali? Sì, è così. Poi dopo questa esperienza appunto non ho più conosciuto il teatro, quando ero giovane non era la cosa che faceva per me, ritenevo il teatro una pratica molto noiosa, legata alla letteratura, quindi dove non c'era una vera emozione
Ecco, quindi il mio studio si è concentrato più sulle arti visive, in particolare la storia dell'arte, e poi attraverso l'arte ho reincontrato un'altra volta, la seconda volta si potrebbe dire, il teatro. Quindi, sì. Perdón. Sí, es verdad, fue una primera experiencia y después me empecé a alejar cuando era joven del teatro. No lo encontraba muy, como que fuera lo más bien era aburrido, estaba ligado a la literatura, sin una verdadera emoción. Entonces, bueno, me concentré en las artes visuales y después, a través de las mismas artes visuales, regresé al teatro. Y dejó constancia en eso también en el nombre de su compañía, que remite a Rafael, pero a la vez contradice como sus postulados estéticos. Lo fa constare anche nel nome della sua compagnia, che accenna il nome di Raffaello, ma poi ritorna in un altro modo. Sì, è strano, questo nome, non mi ricordo bene perché abbiamo scelto questo nome di questa giovane compagnia, forse pensandoci ora a causa della bellezza rinascimentale, che in Raffaello raggiunge la perfezione più assoluta, ma proprio perché è una perfezione così assoluta, in Raffaello ci sono già i primi sintomi della malattia, del manierismo e del barocco, quindi è una perfezione malata. Si sentono già le prime inquietudini del barocco che sta per nascere, quindi forse questa combinazione di perfezione e di malattia lo hanno reso così un nume tutelare per il nostro lavoro. Bueno, sí, el nombre es un nombre tutelar prácticamente para todos nosotros, pero no recuerdo bien, es extraño que lo haya elegido por momentos, no recuerdo bien por qué lo elegí. Sin duda nos retrotrae a la belleza renacimental, a la perfección absoluta. Rafael es un representante exquisito de esto, pero a la vez esto es esa perfección, es un síntoma del manierismo barroco, un síntoma, digamos, hay como una equivocación en esa perfección, es un síntoma casi de una enfermedad. ¿Y cómo fueron cambiando los principios éticos y estéticos de la compañía a lo largo del tiempo? Y ya tienen 30 años, casi 40 años. Come sono cambiati i principi etici e anche estetici della compagnia? Perché sono trascorsi ormai quasi 40 anni. Ha dicho que no le gustan los estilos porque encorsetan de alguna manera. Sin embargo, si bien en sus puestas se va corriendo, en su estética, digamos, hay obras más hiperrealistas y obras menos. Hay una marca Castellucci, por decirlo de alguna manera, que es tangible. C'è quasi un marchio Castellucci abbastanza tangibile, ma allo stesso tempo lei ha detto che lo stile non è qualcosa che gli piace, che sia un piacere per lei, perché irrigidisce quasi come una camicia di forza e i principi sono cambiati, c'è a momenti un iperrealismo, ma poi non tanto. Cosa possiamo dire sullo stile allora? No, giustamente, è vero, sono passati molti anni, io avevo 18 anni neanche quando abbiamo cominciato, molto giovane. Molto difficile per me dire cosa è successo in tutto questo tempo, perché appunto mi trovo in una posizione la più miope possibile, è difficile guardare su se stessi. Riconosco che ci sono alcune tensioni però che sono rimaste uguali, per esempio l'attenzione
direi, è la dedicazione assoluta al ruolo, all'importanza dell'immagine, quindi come qualcosa che non illustra, ma che crea un problema. Questo direi che è la tensione che è rimasta. Sí, es difícil decir qué es lo que pasó, porque de hecho uno, hablando de uno, se encuentra en la posición más miope posible, ¿no? Es decir, es difícil verse. Pero es cierto que ha habido algunas tensiones, sin duda la importancia de la imagen ilustra, pero también deja tensiones. Sì, appunto, no, è appunto difficile fare un bilancio di tutti questi anni, ma è vero che lo stile, avere un metodo, avere uno stile per me è un problema. Se è vero che c'è una marca, uno stile Castellucci, questo è un problema, per me è una debolezza. El hecho de tener una marca, digamos, de alguna manera, Castellucci, para mí es más bien un problema, es una debilidad. Igual, insiste, pasaron muchos años y es difícil hacer un balance. Me gustaría saber si es disciplinado como artista y cómo comienzan sus procesos creativos, si es con una imagen o la escritura de esa imagen, cómo comienza todo. Vorrei sapere se lei è disciplinato come artista e come l'inizio dell'immagine, è l'immagine il vero inizio o scrive, come si dà il processo? Allora, non sono molto disciplinato perché non credo che inchiodandomi a una scrivania possa venire fuori qualcosa. Credo però di avere in questi anni sviluppato una specie di attenzione all'ascolto, quindi sono sempre attento, questo sì, sono attento a catturare le idee e le immagini che passano. Per farlo raccolgo molti appunti, questo sì è un lavoro quotidiano. Poi le tecniche sono molto diverse di creazione. Bien, decía que no soy muy disciplinado. De hecho, estar sentado en un escritorio no implica que salga nada, que se genere nada. Lo que sí he desarrollado es una gran atención, presto mucha atención, escucho y digamos que las imágenes vienen de lo que escucho y las ideas también. Y por supuesto tomo muchos apuntes. Esto se ha transformado en una práctica diaria, quotidiana para mí. Sì, non credo che una immagine si possa inventare, quindi non sono un inventore, ma piuttosto trovo e raccolgo le immagini che esistono già. La tecnica che utilizzo, invece questa sì è una tecnica infinita, è la tecnica del montaggio, dell'associazione. Poi cosa succede tra le immagini montate in queste associazioni? Questo è un compito dello spettatore. Yo no invento imágenes, definitivamente no soy un inventor. Tomo imágenes ya existentes. Ahora sí, la técnica que uso con las imágenes sí es infinita, es un montaje y luego hay una asociación de lo que se monta, pero esa asociación está a cargo del espectador. Y en la propia escena se involucra cuando dirige. C'è nella propria scena, come partecipa in modo personale o meno? Allora, sono tecniche molto diverse a seconda del progetto, della drammaturgia. Quando lavoro con attori professionisti e anche con attori che non professionisti. Ultimamente, negli ultimi 10 anni, 12 anni, lavoro molto anche al teatro dell'opera, dove c'è una tecnica completamente diversa. Quindi io sono pronto a modificare il mio modo di dirigere
a seconda del progetto, quindi io non ho una pedagogia, piuttosto è una pedagogia rovesciata, quindi mi lascio condurre dagli interpreti, che sono tutte le volte molto diversi per tecnica, linguaggio. Las técnicas son muy diferentes y varían según el proyecto. Yo trabajo mucho con actores que son profesionales o no profesionales ya desde hace 10, 12 años. Y últimamente he trabajado mucho en la ópera y allí definitivamente las técnicas son muy diferentes. Entonces yo voy modificando mi técnica y no es que tenga una pedagogía de la técnica, es casi al revés. La pedagogía es marcha atrás de alguna manera porque me dejo conducir por los actores. Ha dicho que el teatro debe ser radical. Yo quisiera saber qué significa ser radical hoy, teniendo en cuenta todas las vanguardias estéticas que preceden y el contexto actual de la imagen. Tenuto conto dell'avanguardia teatrale oggi e delle immagini precedenti, lei ha detto che il teatro deve essere radicale. Allora, sotto questa luce, cosa vuol dire essere radicale? No, per radicale non intendo un radicalismo attivista o un radicalismo di tipo politico. Ci può essere anche quello, ma la radicalità a cui mi riferisco è una radicalità di linguaggio. Quindi, secondo me, il teatro deve necessariamente essere radicale in senso etimologico, cioè andare alla radice del linguaggio e della condizione umana e farlo nel suo proprio specifico linguaggio, che è quello della finzione, è quello della operazione sul tempo. En realidad, el radical, cuando yo lo uso, no implica un radicalismo político o activista, es más bien un radicalismo del lenguaje. El teatro necesita, en este sentido lingüístico, ser radical, ir a la raíz del lenguaje, porque allí, en esa raíz, se encuentra el meollo de la condición humana. Y a partir de ahí se construye la ficción. También postuló la inutilidad del teatro, digamos que no debería tener una función social como podría no tenerlo la pintura. Lei ha detto anche che il teatro è inutile, che non ha una funzione sociale come potrebbe per esempio avere la pittura. Allora, è inutile in un certo senso sì, cioè è necessario perché è inutile. In un certo senso è un modo di sospendere la realtà. Questo è uno dei bisogni primari per cui è nato il teatro nelle caverne. Quindi il teatro ha la funzione fondamentale di sospendere la realtà per inaugurare una realtà sperimentale parallela, quindi tutte le leggi sono sospese durante uno spettacolo, ci sono altre leggi. È un discorso molto lungo, molto interessante, ma forse non abbiamo il tempo di affrontarlo. Tal vez no tengamos tiempo de encarar todo este tema porque realmente es muy vasto, ¿no? Pero no sé si diría inútil, en cierto sentido puede serlo, pero más bien el sentido del teatro es un poco suspender la realidad, que es una necesidad primaria también del hombre. Desde los mismos orígenes del teatro, el teatro crea una realidad paralela y de alguna manera con otras leyes se suspenden las leyes comunes en el teatro.
muchos de sus espectáculos tuvieron críticas muy fuertes o escenas incluso contra la representazione. Come convive con esas situaciones? Molti degli spettacoli hanno avuto una critica molto forte, anche un'opposizione importante. Come si può convivere con questo? Beh, sì, ricordo molti spettacoli in realtà, non pochi. Sono stati attaccati non solo dalla critica, ma in certi casi anche dai politici, da organizzazioni di estremiste di destra o di cattolici ultraconservatori, eccetera. Succede, non è una cosa che cerco, non è una provocazione che voglio, ma registro questa cosa, succede, ma non cambia il mio atteggiamento, cerco di rimanere il più indifferente possibile come artista. Come uomo disturba, dà fastidio, ma come artista ho il dovere di rimanere freddo davanti alle critiche, anche se fossero positive. Las críticas, bueno, han sido muchas, no han sido pocas. Ha habido muchos ataques, no solo desde la crítica como entidad, sino también desde la política, extremistas de derecha, católicos ultraconservadores. Ahora, esto no es algo que yo busco específicamente, no es algo que quiero, que busca provocar, pero como artista no cambio, hago lo que siento que tengo que hacer. Como hombre, a veces molesta un poco. Y en el proceso de construcción de un espectáculo, ¿sí prevé que eso puede llegar a suscitar estas reacciones? ¿Lo deja o eso interfiere en las decisiones? Nella costruzione dello spettacolo, se prevede che questo può succedere, lo lascia da parte o continua a fare quello che ha deciso di fare? Allora, sì, per quanto strano ho parlato del ruolo fondamentale dello spettatore, ma durante la preparazione dello spettacolo non penso alle reazioni che gli spettatori possano avere. Quindi mi scopro, solo quando lo spettacolo è già fatto, se uno spettacolo viene accolto o meno. Non ci posso fare niente, cioè a questo punto è troppo tardi, non correggo, non torno indietro. Quindi la risposta è no, non penso a cosa può pensare lo spettatore, non mi influenza. Bueno, la respuesta, empiezo por el final, es que en realidad no pienso en lo que puede pensar el espectador. El rol del espectador no participa, digamos, del espectáculo cuando yo lo voy armando, no pienso en la reacción del espectador. Lógico, lo descubro después, pero ex post facto no puedo corregir, no vuelvo para atrás. ¿Puede hablarnos de sus influencias? Tal vez Artaud y su Teatro de la Crueldad entre ellos. Chiede sull'influenza di Artaud, il Teatro della Crudeltà e altre persone anche, altre persone. Beh, naturalmente in teatro non siamo soli, ci sono persone, dei giganti che ci hanno preceduto. Naturalmente sono rimasto molto impressionato da giovane da alcune esperienze. Devo dire che Artaud è un autore che secondo me è difficile chiudere non è un uomo di teatro Artaud, per quanto strano. Lui ha fatto pochissimo e forse anche male il teatro, però ha pensato la vita, il problema di essere vivo attraverso la forma del teatro, questo sì. E questo è anche un modo quando parlavo della radicalità,
Ecco, questo è certamente un nome fondamentale, anche perché non è un uomo di teatro paradossalmente. Sin duda no estamos solos, en el teatro hay gigantes, algunos realmente influyeron en mí, en mi juventud. Artaud es un autor que en realidad no pertenece, no es de teatro y escribió poco y mal para teatro. Pero hay una cosa de Artaud y es que él pensó la vida, pensó cómo es vivir, cómo es estar vivo y, digamos, el ida y vuelta que eso que produce ese estar vivo con el teatro. Y también ahí se puede hablar un poco de radicalidad. Beh, comunque, per ritornare ad Artaud, la cosa che più impressiona è la sua teologia, in un certo senso, la sua teologia rovesciata, il rapporto con Dio, il rapporto con gli dèi, il fatto di essere dotati di un corpo, il problema di essere nati, che è il problema della tragedia greca. Tutti questi elementi sono presenti anche nel mio lavoro. Forse non so fino a che punto ispirati direttamente ad Artaud, ma certamente è un autore che ogni tanto io leggo, non per capire come si fa, perché da questo punto di vista è inutile, ma per respirare questa urgenza del teatro. Ciertamente ha habido alguna inspiración de Artaud. De todos modos lo dejo como signo, un poco con signo de pregunta. Lo interesante de Artaud es su teología, es una teología que es retrógrada, va hacia atrás, no retrógrada de atrasada, sino a contramano, su relación con Dios, el hecho de que tenemos una relación con Dios porque estamos dotados de un cuerpo, un poco hemos nacido y esto qué implica, eso es el tema de las tragedias griegas, ¿no? Y bueno, pero si miro a Artaud no es tanto para hacer, sino más bien él dice respirar el teatro, no desde el actuar, sino desde el respirar. E per ritornare ancora ad Artaud, è strano come questa persona, questo uomo straordinario, che non ha mai scritto, ha scritto pochissime cose direttamente di scrittura teatrale, a parte i cenci, credo, è una delle figure fondamentali del teatro di tutti i tempi. Lo immagino vicino ad Eschilo, vicino a Shakespeare, e poi in tempi moderni vicino a Beckett. Ecco, direi che questi sono i pochi nomi essenziali che hanno formato lo scheletro, l'ossatura del teatro occidentale. En cuanto, para volver de vuelta sobre Artaud, es extraño, pero es un hombre extraordinario, si bien escribió poco, y si bien escribió poco es una figura fundamental del teatro, y yo lo pondría junto con Eschilo, con Shakespeare, con Beckett, digamos, que son los representantes fundamentales que forman la columna vertebral de lo que es el teatro occidental. Sì, anche su Artaud ci sarebbe da dire molto, quindi forse possiamo fermarci qui. Bueno, podríamos hablar muchísimo también de Artaud, pero creo que deberíamos detenernos aquí. Sì, perché sono dei grandi temi, sono molto belli. Temi Porque, molto belli, bueno, sí, bravi. son grandes temas esos. Pero bueno, es mucho para hoy, para este momento. ¿Cómo elige a los actores con los que trabaja? ¿Es a partir también de una cuestión visual, digamos, de la imagen o que pueden llegar a transmitir? Come sceglie lei gli attori? È una questione visiva dell'immagine che gli attori possono trasmettere? In un certo senso posso dire che non li scelgo, ma sono loro che si impongono, quindi è in un certo senso la drammaturgia
che chiama certe persone. Questo per me è una garanzia, non è una scelta, sono obbligato a chiamare quelle persone. En cierto sentido, podría decir que no los elijo, es como que ellos se me imponen, es algo que pasa en la dramaturgia en general. El dramaturgo casi se siente obligado a elegir a esos actores. Quindi dipende come dicevo, dalla drammaturgia. Poi appunto certamente il corpo, come sono fatti, come si muovono, c'è un elemento, la comunicazione direi a livello mammifero è molto importante, proprio per quella dimensione di comunicazione primaria di cui dicevo prima. Gli attori devono avere un corpo che possa specchiare in qualche modo il corpo degli spettatori o i fantasmi degli spettatori. Los actores, los actores, como decía, deben tener un cuerpo y lo que miro es ese cuerpo como dramaturgo, su constitución, qué comunica el cuerpo, es casi una comunicación a nivel mamíferos, una comunicación muy primaria. Y diría que los actores deben reflejar el cuerpo del espectador, desde ese lugar los elijo, los fantasmas del espectador. ¿Y qué viene primero, la obra o el actor? E cosa va per primo, l'opera o l'attore? Certamente l'opera, nel senso che l'opera contiene anche l'attore, contiene tutti gli elementi. Allora, non c'è una vera gerarchia degli elementi. Quando si entra in scena, quando si apre il sipario, tutti gli elementi affiorano allo stesso tempo, come quando si sviluppa una fotografia, cioè tutto affiora nello stesso momento e provoca una unica onda emotiva che scende dal palco e colpisce il corpo dello spettatore. Non ci sono tanti elementi divisi, quindi è l'opera, direi. No hay tantas cosas divididas, digamos, que contiene el cuerpo del actor. Todos los actores, digamos, hay algo que aflora de ellos y todo a un mismo tiempo. Es como que los actores provocan una onda emotiva que afecta, que golpea y afecta al espectador. Perfecto, yo ya estoy con mis preguntas. Muchísimas gracias. Perfetto, io ho finito con le mie domande. Y bueno, vamos a abrir acá ustedes. E possiamo sentire l'udienza in questo momento. Va bene. Muy bien, de acuerdo. Hola, buenas tardes. Yo quería preguntar por el vínculo con la tecnología. ¿Cómo es crear con la tecnología a favor, al servicio de una creación? ¿Y qué aparece primero? Si aparece primero el soporte técnico al servicio de una idea conceptual, si a veces es al revés, si es en el proceso que deviene el encuentro de una tecnología que representa ese concepto, o si es a partir a veces de una tecnología que se genera como una inspiración escénica para materializar una idea. Y cuando me refiero a la tecnología no me refiero solo a lo técnico, sino también a cierta poética que aparece con la tecnología, ¿no? La posibilidad de comunicar poéticamente con el uso de la tecnología. Bene, ma penso di non aver bisogno della traduzione, penso di aver capito. No tiene necesidad de la traducción, entendió todo. Ok, no, allora il rapporto con la tecnologia, la tecnica è molto interessante perché anche questo è un fatto antico. Già nel teatro greco c'era tecnologia. D'altra parte il linguaggio è una delle prime tecnologie.
ma quando c'è l'uso delle macchine, dei meccanismi, questo diventa un fatto drammaturgico delicato da tenere sotto controllo, perché la tecnologia molto facilmente sul palcoscenico si trasforma in gadget, in gadgettistica. Quindi la tecnologia che ha diritto di manifestarsi sul palcoscenico è una tecnologia che è dotata, che ha un fantasma. Sono fantasmi, spiriti, morti. Allora, in questo caso ha una funzione drammaturgica di complicazione, quindi non è una macchina che rivela se stessa, ma sono macchine che parlano di qualcos'altro, parlano di uomini, parlano di morti. Questo per me è un rapporto interessante con la tecnologia. Ho fatto alcuni spettacoli, in particolare la Sagra della Primavera di Stravinsky, con 28 macchine robotizzate, non c'era nessun danzatore, ma c'era appunto questo rapporto con la tecnica. In questo caso i robot erano gli antenati, eccetera, eccetera. Bueno, la tecnología sin duda tiene un lugar. De hecho, es algo muy antiguo. Ya en Grecia usaban la tecnología. El lenguaje también puede ser una tecnología. Ahora, si hablamos de máquinas, la máquina generando una imagen, acá la cuestión se hace más delicada, porque existe el riesgo de que la tecnología se transforme en gadget, en un adminículo que se usa a propósito y nada más. Para tener el derecho de estar en escena, la tecnología tiene un poco que transformarse en fantasma, en espíritu, tiene que ser muerte también, porque la máquina trae complicaciones, se hace más compleja la situación, pero tiene que ser una máquina que hable de hombres, que hable de lo humano, o del espíritu o de la muerte. Y de hecho, dando un ejemplo, habla de la Saga de Primavera de Stravinsky, en donde no hay danza, no hay bailarines, pero hay una relación con robots que representan a los antepasados, o sea, está la muerte. Hola, ¿qué tal? Hola. Mi pregunta es, ¿cuánto es la obra por Romeo Castellucci que por la obra en sí? ¿Cómo encara los proyectos firmados por su nombre? Si los tiene en cuenta. ¿Y cómo sería recibida la misma obra sin la marca Castellucci o sin su autoría visible? No sé si alguna vez se lo preguntó o si alguna vez hizo alguna obra de manera anonima, no sé. Non so se si entiende la pregunta. Sì. Io ho bisogno della traduzione. Adesso sì, la traduzione. Allora, lui dice... sì? Ha capito? Sì, allora, ha bisogno della ok. sì. La domanda è quanto nell'opera e quanto dell'opera Romeo Castellucci e quanto è l'opera per sé stessa. Per esempio, per chiarire, lei ha partecipato a progetti, per esempio, senza il marchio Romeo Castellucci, per esempio, se è una domanda che si è fatto lei stesso o ha fatto qualcosa anonima? Allora, purtroppo non ho mai fatto niente di anonimo, però ammetto che è una buona idea. Lamentablemente no hice nada anónimo, pero admito que es una buena idea. E comunque, come dicevo prima, cioè il fatto che ci sia una specie di marchio Romeo Castellucci per me è una brutta notizia, una brutta cosa. Io vorrei cercare di sorprendere, non invece di essere scoperto e sorpreso.
dagli altri. Ecco, quindi Romeo Castellucci per me è un problema. Para mí, Romeo Castellucci es un problema. Digamos que la marca Romeo Castellucci es una mala noticia. A mí lo que me gustaría realmente es sorprender, no ser descubierto, no ser sorprendido. Sorprender. Buenas tardes. Buenas- Volviendo al tema de la tecnología, pero desde otro lugar, pensando el momento actual, no solo en Argentina, también en otros países, donde la tecnología ha invadido realmente la vida cotidiana de forma impresionante. No la demonizo a la tecnología, pero es una realidad que nos invade realmente de forma considerable. Sin embargo, el teatro sigue representando una apuesta muy importante, incluso uno se puede observar mucho en la juventud, es decir, el teatro no solo no pierde conexión con la gente, sino que creo que cada vez atrapa a mayor cantidad de gente. ¿Tendrá, qué es lo que tiene o cuál es el sentido? ¿Será ese sentido del que usted hablaba cuando se refería a que Artaud piensa al teatro porque piensa la vida, el sentido de la vida? ¿Será esa búsqueda que nos mantiene prácticamente a todos aún conectados con el arte y en este caso con el teatro? No sé si es clara la pregunta. Sì, la pregunta è clara, non ho bisogno della traduzione. Allora, sono d'accordo con lei quando afferma che la tecnologia di questa epoca si occupa di comunicazione. Quindi la tecnologia collegata alla comunicazione è diventata in pochi anni il vero potere centrale. Il potere centrale non è più della Chiesa, non è più dello Stato, non sono le multinazionali, ma quello che invade la nostra vita in questo momento è la tecnologia legata alla comunicazione. La comunicazione è l'ideologia del comando e del vero potere. Io credo che l'arte e l'esperienza dell'arte, il teatro, ma l'arte in generale, possano ancora creare una esperienza per il corpo dello spettatore e il teatro e l'arte possono funzionare in questa epoca come interruttori della comunicazione. Quindi qualcosa che si stacca, è un momento di intimità e di solitudine, finalmente, che gli spettatori possono provare davanti a un'immagine che richiede il loro lavoro, richiede la loro intelligenza, richiede finalmente la responsabilità di guardare. Questa epoca è l'epoca in cui siamo spettatori in stato permanente, 24 ore al giorno. Il teatro è uno dei pochi ambienti in cui un uomo, una donna, una persona sceglie di essere spettatore. Lo fa con il senso critico, con la coscienza. Questo per me è una radice politica oggi. Yo creo que la tecnología es comunicación, está ligada a la comunicación y es el verdadero poder central hoy en día. El poder no es el Estado, el poder no está en la Iglesia o las multinacionales, sino en las comunicaciones. La comunicación es prácticamente una ideología del poder, del dominio. Y en ese sentido creo que tecnología más arte pueden juntas crear una experiencia para el cuerpo del espectador y actuar a la vez como un interruptor, como la llave de la luz. Y entonces el espectador puede conectarse o desconectarse. Para conectarse se requiere que tenga una inteligencia y que asuma la responsabilidad de mirar, de ser espectador.
Porque en realidad somos espectadores 24 horas al día. Son pocas las horas en que se elige de pronto no serlo. Hola, ¿qué tal? Yo tengo una pregunta. ¿Qué tal? Tengo una pregunta en cuanto a la idea de pensamiento. Hay una imagen rancieriana que tiene que ver con el teatro de los pensamientos. En tanto, no es ni un teatro de intrigas, ni un teatro panfletario. Y pienso, bueno, nos parece seguramente a muchos que el teatro de Castellucci es un teatro bastante vinculado a esa idea del teatro de los pensamientos. Entonces la pregunta, que es a lo mejor más una curiosidad que otra cosa, es si existe un pensamiento transversal en tu poética, o si existe, y si existe ese pensamiento transversal, que ahora se me ocurre, por ejemplo, iconoclasia, ¿cuál es? Sì. Sí. Allora, penso... Prego. Yo pregunto ¿qué última parte? Sí, si existe un pensamiento transversal en tu obra, y cuál es ese pensamiento y por qué. Allora, penso di aver capito. Allora, il teatro è vero, il mio teatro, c'è un aspetto del mio teatro che è mentale, come uno spettacolo come un palazzo della mente, in cui il pensiero domina, in cui un pensiero è l'architetto, no? Quindi lo spettatore è invitato a entrare in queste stanze, in questa architettura mentale. Ci sono naturalmente il pensiero obliquo, dici tu, un pensiero trasversale. Lo è sempre trasversale, perché il pensiero a cui mi riferisco non è un pensiero immediatamente razionale, quindi non spiego un concetto, non ci sono dei concetti da spiegare o una filosofia, è antifilosofico, cioè non ci sono soluzioni per la vita. Il filosofo deve dare soluzioni per vivere meglio. Il teatro, l'artista in generale, credo, il compito fondamentale è quello di creare un problema là dove non c'è. Questa trovo che sia una definizione molto, molto giusta. Quindi necessariamente il lavoro del teatro non può essere consolatorio, quindi non si mette dalla parte del bene. Il teatro interessante è quello che assume il male, proprio perché assume la condizione umana la più bassa possibile. E questa è ancora un'altra lezione della tragedia greca. Quindi io direi che il discorso trasversale, il pensiero trasversale è questo, il problema, creare un problema in termini estetici. Creare il problema è l'istanza etica, la forma è l'estetica, che è molto importante quanto l'etica. Muy bien. La idea, digamos, del pensamiento, del teatro del pensamiento, es pensar que el teatro es el palacio de la mente, digamos, es el pensamiento lo que domina, lo que es quien es el arquitecto mental. Y el espectador está invitado a entrar a esa arquitectura mental. El pensamiento transversal, específicamente para contestar la pregunta, no es racional, no alude a lo racional, alude a lo lateral, a lo oblicuo. Porque no pretende ser una filosofía de vida, no pretende dar una solución para la vida. De hecho, es antifilosófico. El artista lo que hace es crear un problema incluso donde no lo hay. Esta sería para mí la definición justísima de qué es
el pensamiento en el teatro. Y el teatro, desde ese lugar, no se pone del lado del bien. Todo lo contrario, asume el mal, asume la condición humana más baja. Igual que en la tragedia griega, es ejemplificador desde ese otro lugar. El pensamiento es crear el problema y, por supuesto, hay una instancia de ética y de estética que no deben faltar. Hola, ¿qué tal? Romeo, quería preguntarte cuando se preguntó sobre la radicalidad. Vos hablabas de la radicalidad del lenguaje teatral. Querría saber cuál es para vos hoy el lenguaje teatral en su especificidad, en épocas de lo multidisciplinario, sí, y cómo está relacionado con los muertos, con los espíritus de los que hablas. Ho perso qualche passaggio. La última parte. Se perdió un pedacito en el medio porque fluctuó el sonido, también yo me lo perdí. Bueno, entonces voy de nuevo desde el principio. Cuando te preguntaban sobre la radicalidad, contestaste asociado al lenguaje de lo teatral. Quiero saber qué es para vos hoy lo específicamente teatral, considerando que haces recurso de más de una herramienta interdisciplinaria. Si hay alguna relación con los muertos que nombrás y qué son esos espíritus. Ok, ho capito. Allora, la radicalità del teatro è la sua specificità nel linguaggio, essere molto teatrali, questo è già radicale. Per radicale, la potenza radicale del teatro è, a mio avviso, una operazione straordinaria sul tempo. Quindi bisogna immaginare l'artista di teatro che lavora con il tempo, così come il pittore lavora con il colore o lo scultore con la pietra. È la materia fondamentale, è il tempo. E quindi bisogna per essere radicali nel teatro, essere coscienti di questo. Il tempo che non è certo un tempo cronologico, ma è una durata, un tempo psicologico, un tempo che penetra nel corpo dello spettatore, che lo visita e lo cambia. Questo è essere radicali, secondo me. Non significa avere del sangue o della violenza, niente di tutto questo. Uno spettacolo, un pezzo di teatro funziona, a mio avviso, quando hai la sensazione che sei entrato in un'altra dimensione temporale, che può essere un tempo accelerato, un tempo dilatato, ma in ogni caso una esperienza temporale. Per quanto riguarda i fantasmi, certo, ci sono i fantasmi e gli spiriti. Allora, io non sono un esoterico, quindi non ho una visione mistica del mondo. Per quanto riguarda i fantasmi, sono strutture psicologiche che appartengono a ciascuno di noi, che hanno a che fare con il reale del nostro corpo. E quindi il fatto che, allora, che cos'è il reale? Il reale è tutto ciò che è dentro la nostra pelle, e quindi tutto ciò che è oscuro, e tutto ciò che il linguaggio non riesce a raggiungere. Questa è una definizione cara anche alla psicoanalisi, no? Quindi c'è una dimensione del reale, che è anche quella perturbante, ma è l'origine anche dell'istinto della vita. Io penso che il teatro si indirizzi proprio verso il reale. Per questo che la realtà deve essere sospesa. Cioè sospendiamo la realtà per, come dire, aprire un accesso al reale. Ed è questo che disturba, ed è lì che passano i fantasmi, si richiamano i morti. Poi i morti chi sono? Sono io, siamo noi. Non ci sono nomi specifici, siamo noi potenzialmente morti, ecco, noi in rapporto alla morte. Ma in tutto questo però non c'è niente di mistico.
C'è molto di psicanalitico però, io credo che la psicanalisi sia una via fondamentale, almeno per quanto mi riguarda. Bien, los fantasmas no implican nada esotérico, yo no soy para nada ni esotérico ni místico, más bien los fantasmas se refieren a una estructura psicológica, lo real o lo irreal del cuerpo. Y lo real está en la piel, es lo que está en la piel que no tiene que ver con el lenguaje, con lo verbal. Al psicoanálisis esta parte le encanta, porque justamente a donde se apunta es a lo que perturba. Lo que perturba, de alguna manera, está en el origen de la vida. Y el teatro, en ese sentido, es muy real. Y cuando yo antes hablaba de suspender la realidad, suspender el tiempo, es como suspender la realidad que perturba y quedar como fijada en esa realidad. En ese sentido, si pensamos en los muertos, que son los evocados por esa realidad perturbadora, esos muertos somos nosotros mismos. Y lo digo desde lo psicoanalítico, no lo digo desde la mística, ¿no? Es desde lo psicoanalítico, que es una vía para llegar a esta realidad en donde el tiempo se suspende y puede adquirir, ser más largo o más corto, pero está ahí, en suspensión. Iremos con la última pregunta. ¿Qué tal? Yo vuelvo un poco al hecho a que se tocó antes de ser espectador o espectar, al hecho de espectar. Y pienso que antes de la intervención de tanta tecnología en nuestra vida cotidiana, que mencionaban por acá atrás, el hecho de ser espectador era suspender un cierto tipo de vínculo, o sea, el ir al teatro, digamos, implicaba suspender un cierto tipo de vínculo con el tiempo que uno tiene para pasar a ser espectador de una cierta manera. En tanto recién también se comentó, o usted dijo, que bueno, hoy prácticamente somos espectadores, no tenemos casi la opción de no serlo por la intervención de la tecnología. Pensaba que también de alguna manera se invirtió esa relación. Cuando se va al teatro tal vez sigue habiendo una idea de suspensión de tiempo de otra manera porque la percepción del tiempo cambió. Tal vez es más una reflexión y no una pregunta, pero fueron a partir de lo que se dijo. Sì. Questa è un'affermazione, non è una domanda. Sí, perdón. Sí, no es una pregunta, Pero es una afirmación. È un'affermazione molto giusta che io condivido. Pero muy correcta. Sì. Bene. Romeo, muchísimas gracias por compartir tu tiempo con nosotros. Fue un placer verte, al menos virtualmente. Ha sido muy, muy cálido y gracias también, Ivana, y gracias a la traductora por el extraordinario trabajo. Hemos disfrutado de este encuentro contigo y ahora muy pronto ya comienza la primera de las 2 funciones de ética del día de hoy. Bene. Te abrazamos, te agradecemos. Un abbraccio a tutti voi. Un abrazo para todos ustedes. Sì, io vi amo.